Ketharli ahut mondir humthom kipri. Kedamtang Arkoi niphai 22 arni Aron Re pen Bokolia irrigation along kedo kethak atum aphan KAAC ahin pen ketharli asai dengponlo. Ketharli asai kedeng ahut penang an ahem arit pen danglok Rongker ahem lapen church ahem sitame pripon-etlo. Bonta inut a KAAC EM keraidunthip pen ajok mondir humthom abangke pripon longledetsi kipriponji aphan nithom an apor kehang padoponlo. Bonta hamphang asong atum bangso pardun ron chesongponsi Ram Janki Shiv Mandir, Bhageswar Balaji Shiv Mandir lapen Ram Thakur Mandir kepalompong amondir humthom sitame privek nangji puta dode sangse pensi chesongponlo. Laso ateng pen KAAC kachari atum sitame sai jokje pen Jakhong niphai kethom arni abangke Bokolia irrigation alongle along Aron Re pen kedo humthom amondir lapen kulat do-an puthot ketharli asai padoponthulo. Bangso ketharli ahut rat kachesong ateng pen kedamtang Arkoi niphai 22 arni EM lekthe kecheraidun pen nithom angbong tharlipo pu alamchak kachepidun pen kepalomponpong amondir, lasonsi Ram Janki Shiv Mandir, Bhageswar Balaji Shiv Mandir lapen Ram Thakur Mandir sitame tharliponsi pripon-etlo. Lasonthotsi irrigation alongle angkang kedo-an akulat sitame pripon-etsi thekpon longlo. Nelitum bangso mondir kekimpon lake komatne amethang jongjong atangka pen kalidet. Keduk kelak atum ning keme pen kipi atangka pensi kekim kerang apotsi sorkar ahin pen puthot mondir kachekimthu longji aphan nangrapponthu asonte mesenji pusi kachiningri padopon. খালী কৰি দিবলগীয়া যিখিনি আছিলে, প্ৰায়খিনি আমি শেষ কৰিছোঁ। শেষ কৰি আনি আমি এই ওচৰতে আমি বৰ্তমান এই টিনপাত লগাই আমি বস্তু বাহিনীখিনি ৰাখিছোঁ। পূজা অৰ্চনা কৰিবলৈ আমি ঠাইখিনি অলপ চাফ চিকুণ কৰিছোঁ। আজি হয়তো এই ইভিকশ্যন হোৱাৰ ডেট আজি, যিখিনি আমি শুনা পাইছিলোঁ, আজি শুক্ৰবাৰ, DC ছাৰো আহিছিলে বিগত কেইদিন আগত, গতিকে আজি হয়তো ইভিকশ্যন হ'ব পাৰে। ইয়াৰ আগত আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া আছে আমি কৰিলোঁ। মন্দিৰ ভাগি যে আমি যে বনাইছিলোঁ, কাৰোতো ব্যক্তিগত পইচা নহয়, আমি ৰাইজৰ পৰা দান বৰঙণি সংগ্ৰহ কৰিহে এই মন্দিৰটো বনোৱা হৈছিলে। গতিকে আমি চৰকাৰৰ ওচৰত এটাই অনুৰোধ জনাই আছোঁ আপোনালোকৰ থ্ৰুতে, আপোনালোকৰ জৰিয়তে, যে এই মন্দিৰ ভাগি বনাওঁতে আমাক চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যেন অলপ সহায় কৰে, তালৈ আমি অনুৰোধ জনালোঁ। Aron Re pen irrigation alongle along kedo-an abangke ladak pen ketharlipon-etji aphansi chiningriponlo. Lapen irrigation alongle along Aron Re pen kedo lake Miya akhei pupe, Bihari pupe lapen Karbi le do sitame tharli-et nangpo. Athe aron lake kadokave aphanta isivet pusi KSA ahin pen ningjepon. Dhorom aphanta ingsai langle pen bas ladak langponlo piri atarik abangke. Lasi choropik pa do. Setabe litu abangke isi leng kangsam sebe leng kachidodunde alamthe abangke lapulo. Kopi pusi ladak Volongkom Aji along, non irrigation along, along di kajulong. Alamthe ko-an ahok ne ahok ne mate bote, setabe lo kekimbomlo te ba. Laso apotsi ladak mondir lo allotment kipi abangke ritu Karbi lo cheri aso abangke kachidodunde ke ba chidodun-e. Irrigation alongle along an abangke aron ateng pen kepiri-etji mate dak pen tharlipon-etji aphansi rihin pen sodak pen kachori ripo padolo. Jongsi lason la allotment pidet do pulote ladak ke eviction ji alamsi avelo. Ladak abangke komatla a Bihari ahem abangke eviction chedet hobo abangke ritu abangke ra chidodun thekthelo. Lo pusi. Lo abangke kodak kodak ba kipi kechokche kodak ba ko-an abangke ra irrigation alongle lo abangke eviction-et lapo. Only mondir parulok kalilo. Komatla a Miya ahem ta eviction lapo. Komatla a Bihari ahem ta eviction lapo. Komatla a Karbi ahem ta eviction lapo. Komatla a Muslim ahem ta eviction lapo pusi ritu pen Karbi lo cheri aso pen sodak pachiri ponlo. News report, KTV News.